tell you, is a brilliant idea. Omogusi nere gutware nyumba yae ago negotiateria. Ebya mebi omanyete ebya mebi na singe njoko nyora ideologies chiare ko la osigune ebya mebi yetali ngengi yakorukale na kekera abantu egache kanyorekana nga ekero konyora umuntu akoligia atakete kokonya kaguru serikali egotoka nga wiketo kenabwate nyumba yae na abantu basobo bachore gwitire kyamekyu egere umanya kuruororo otegererwa se serikali ine isi igitubwate Kenya bono igato detego sirie ebintu ebyo tetego sirie ebintu kurukobogesaku ntotagetinga ne rasimo mugusi yache ne kyama kiaye kiekorugusi egere nga bono tumanya konyore keki ya serikali etakire keki ya serikali ekurugu everywhere ni toka kero kino muntu no mwacho rune kyama kia serikali gusi ekiama giasi no gusema chorina kiama giasi ekiagra that the way to because tocha kenga bono wa munyoro agoteba DCP tikale boye ka Mount Kenya William Ruto atebe UDA tikale sobo yoka naba bande karunsa atebe weiba muino tikale yoka barahira atebe ODM tikale yoka bono roche sigiere between DCP na DAP Kenya ali kwerende marava ya bakurwane seginga oyo atagito oyo na withdraw egerenga na liabogolie arabogolie bandera ya sabu egerera kana na ere kingi ebintu ebyo no bitute kwa foid ekyagara gusiga igantu bwate byama byo mugusi ntubwate PDP ntokebwate kesene kyo mugusi ntubwate Kenya Social Congress yekinali geti kyarenga rama ya yekyabuso na tingoma ya rama ya ninki atati kengere no mundo rugurugwa just as somebody ntubwate kende kurukupa ntubwate kende ke kurukwa KNC kia mani sono yongo ntubwate kende kia PKPK kende nga kipik kiriye toji kia mundo kurukwa misati yebanis misati ntubwate na napu kia kyo musike macho kutima kwa sababu dongero so ebyame ebimbiro byomugusi the only thing kiragetiga iga no muntu mugusi maybe okuligi chikura kurase kyame kemo ekekemo kyabo kimugusi amanya kuruoro na inda bagusi abange urumosi 3/4 yabagusi bamwe abrufunga no muntu bwate enkolingia ore igokira bagusi na nyoro opportunity abagusi baranyore the only challenge we are having here in Kisii no gutwara barai batagete maybe koliye birogo abantu batari kwegena nga na batek church mbaigorera bagusi bande banyore una bwoba ekera abantu batamaite to bwati reputation inge yo kwagacha abantu bandi na gupromote abantu bande baimoke naye abantu bagotwara obwoba kiro muntu otaka kwera osiri akanyumba kae agara mutari kwegena kwanyibure kero tari kwegena na bono eize gotoka teso konyora omurai gusi abantu begenete odanyare kurusana ni abantu omonda abantu bonse bamaite ngonyanya gitole bosenye no tutu agukwana mugusi okwanira ori okonyora agotwa accommodate bia tari konyara guturusana ni ori tokonya toko mateito promote to sukigoro abago to sukia so igokonyora nga abantu no bago siboka babe mega ye kiameke bunekemo so that nabokonyora to asukire posio nindu tuwatware chinguru lakini in the scenario bado challenges ichiro bono iga kiro muntu gabwate injira yaye kwanyigure kiro muntu gabwate injira yako genda bono ntwe ndundu bwate kyama kya UDA egine kyama tu aroseti na no maite tu akaroseti kurwa kyama gikora ya serikali na ndoje serikali rero bono ige bwate bintu bono tata no ni daraja yabunikire bono mwana serikali yokote bingi daraja yabunikira arosi no ni gintu gesare gete sai serikali ne rokote binga ki ba mintu embure kare go tu kumya go chinyomberie tayari ya erire tali ngoja kwa gajwa